Compañero! Aí vai, aí vai. A mí non, fillo de puta. Vai ali. Eh! Fas un vídeo. Correde, correde! Aí vai. Oi, vas comer a pelota, eh? Por que todos van? Por que todos van por Sindo? Aí ven, aí ven, aí ven. Tira dos collóns. Aí vai, aí vai, aí vai. Batalla acampada. Sindo, ti non te das integrado, eh. Sindo sempre recibe. Cando se quere meter xa é hostia, xa vamos salir pa fora. Está seguido recibindo, macho. Sindo, entre hostia e hostia pode darte tamén algún, eh? Aí está, xa está solo outra vez. Ai. O Sindo non dá unha, macho. Recibe por todos lados, pero non dá unha. Estou sudando. Estou sudando. Que, xa paraste? Ai, estades bonitos todos, eh? Ah, mano, cabrón, fala. Vamos, non fixo nada. Era a estrategia, joder. Eso. Que acordamos todos? Cal é a estrategia? Yo voy a dar a herba. A ver. Pica cherva. Ai, pica. Ara, valiente, que vai un por Gústase sete. a ti o can, eh? Eu penso. Aí vai, eh. Nada máis, o do Sindo é andar a rolos. Vale, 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 vale. Cuidado que ven. Tira pa baixo que che vai ser máis fácil. Deixou ir a rolos. Sí. Ah, eu dixen que viña así, viña así. Onde vas, Sindo? Onde vas? Deixadme a min, deixadme a min. Axúdame. Ai. É que mira, mira, o Sindo recibo sempre. Sindo, levántate. Que guapo eres. Veña, eu estou riades de min. Ai. Quita de aí que van levar. É que leva dos seus tamén, parece. Que? Aí. Un Martín tomou co Sindo. Por que se chaman Sindo? Porque seu pai chámanlle Sindo. É que? Aí van, A ver, cae ali unha boa. Espera. Vas, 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 Eu tamén quero dar a Sindo. Ti podes. Eu sí que podo. Oh, Que caio. Ai, jódete. Ai, ai, ai. Van por aí. Clavo o cuchillo. Anda vai, vi. Aí vai o Sindo feo. Isto onde vai? Eh, estoy grabando. Eh? Buah, mañá vaime doer todo o corpo, non sei por qué. Xa non sabes por qué? Eh, O Sindo di. Eh! Sí! Sí! O que recibe de todos. Grabo que ganou, grabo. Vai, a Murea, a Murea con el. Cuidado que aí vai uns sujetos. A Murea, a Murea, a Murea. Parou, parado. Eu sí que demasiado. Bo, que es tonto? Di el, deixádeme a min, deixádeme a min. É que non está chegando a ti, axudádme. Pero nada, corto, eh. Como de rir. Ah!